سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Minggu lalu sampai mana kita? Oh itu marhaba. Bukan 2 minggunya kayak itu. Minggu lalu itu. Hakim sama orang miskin yang utamanya bulan Rajab. Bismillahirrahmanirrahim. Jam berapa isyraq? Pun 29. وروي عن سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلط بالناس من أجل أن ذلك يحزنه متفق عليه واللفظ لمسلم. Diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza kuntum salasatan, apabila kalian sedang bersama dengan 2 orang, maksudnya bertiga berarti dengan si yang dipandiri Nabi nih, bila kamu jar Nabi dalam posisi bertiga. Jazakallah khair. Fala yatanaja ithnani dunal akhar, maka janganlah berbicara 2 orang tanpa melibatkan pihak yang ketiga. Kita duduk bertiga dan bepandiran berdua, atau berbisik kepada kawan di hadapan kawan yang ketiga ini. Karena di akhir Nabi katakan li'anna min ajli anna dzalika yuhzinu, karena yang demikian itu akan membuat kawan ini menjadi minder. Dan itu bisa, makanya adab ketika kita duduk bersama, kita tuh menjadikan diri kita tuh supel. Kita berpender nih bertiga dudukan, maka jangan nang seikung dipandiri lalu kemudian bahkan dalam beberapa kasus dibisikinya, sehingga ini bertanya-tanya apa gerang nih.
Ini berlaku, ujar ulama, berlaku apabila kita memang hadir bertiga. Ulun, pian, kita bertiga dari awal. Maka jangan berdua, jaka bahasa Banjar itu jadi obat nyamuk kawan. Duduknya tuh bertiga si ikung, nang kawan ini nganga-nganga aja kesian. Dan usahakan berbicara itu dengan kalimat yang tidak terlalu tinggi dan membingungkan satu orang nih. Wah tinggi pandiran berdua, nang kawan ini sekira dasar kawan karena kau miringi. Hendak umat miringi kesian, pandir tinggi. Bah padeh ya kawan mau umpati ini pina membungul baru seorang. Kada tapi kau mau umpati lalu diamnya kesian. Oh kada begitu etika kita ketika duduk bersama. Tetapi kasus ini berbeda kalau kita memang berdua lalu orang datang. Nah ini lain lagi ceritanya. Ini kita memang dari awal bertiga. Maka bila bicara semua. Karena kita bicara anu dinai masalah anu ini kene. Ini takut nih amat nih misalnya. Ya amat, pokoknya diajak saja jangan berduaan aja. Nah yang lebih fatal itu apabila kita berbisik. Semalam tuh dia naik bisikin. Amat di sini nganga nungguin. Nah itu menimbulkan kecurigaan, kan mustahil menimbulkan kecurigaan. Maka hindari itu. Ini adab lah. Yang jangan adab itu dilanggar. Kita harus bisa menghargai orang. Kemudian kasus berbeda, ujar ulama, wa mahallun nahi idza kana dzalika tsalisu ma'ahuma fi ibtida'in najwa. Larangan ini berlaku apabila orang ketiga itu ada bersama dengan dua orang tadi dari awal. Fa amma idzan farada isnani fatanajaya thumma jaa salisun fi asna'i dzalika falaysa 'alaihima qat'ut tanaji bal jaa fi hadisin man'uhu minad dukhuli ma'ahuma hatta yasta'dinahuma kama qala alaihi salatu wassalam idza tanaja isnani fala yadkhulu ma'ahuma ghairuhuma hatta yasta'dinahuma. Larangan ini tidak berlaku, ini fahami baik-baiklah. Jadi yang dilarang tuh kita memang dari awal bertiga, paham lah. Dari awal bertiga, lalu seikong memang dijadikan obat nyamuk. Atau memang sengaja kita berbisik-bisik. Menjadikan kawan ini berprasangka macam-macam. Nah, tapi beda kasusnya. Kalau dari awal ulun ini berdua. Ulun memang berdua, dudukan, berkisah, mungkin penting. Piannya lonong aja masuk. Ngurang nyata-nyata berdua bepandir seriusnya datang ketujuh beparak dasar seorang ketujuh nguping. Itu kan ada bagus juga itu. Kada bagus juga begitu. Datang-datang orang nyata datang bepandir napi ngangang aja di hadapan orang. Orang mungkin yang dibicarakan orang ini sesuatu yang sifatnya privasi. Karena kau melihat orang berdua lalu dia datang.
No, ketek datang. Batu dah berdiri di orang. Mahantui orang aja. Orang bepan dirinya datang. Serba salah orang anak meneruskan ini ada. Hendak ampih dia padiran belum selesai. Berarti yang ketiga yang kada betika pulang. Dalam kasus ini yang terjadi seharusnya orang ketiga tidak boleh ikut bergabung kecuali diizinkan oleh yang berdua. Kita melihat orang di warung kopi duduk berdua nongkrong. Datang kita tok. Apa kabar kamu berdua sehat? Sibuk kah? Kada bergabung lawan kami jar. Nah, ala kulihal kada apa nyembawai atau jar kita aku bergabung aja. Oh iya silahkan jar. Nah kayak itu etikanya, kadang langsung duduk. Kita langsung duduk. Ngopian aja. Kawan selajur masan lajar. Sudah datang minta traktir pulang. sudah ingin datang mahaur orang bepender urusan-urusannya. Nah ini berarti kalau dalam kasus ini yang ketiga dia yang kada tahu etika. Salahnya. Alhamdulillah. Lalu kemudian ini bila bependernya kada gibah, lamun gibah orang ketiga datangi tagur aja. Ini bila orang kada bepender gibah, mun bepender gibah jangan dibiarkan, tegur, hentikan gibahnya. Gibah ini yang banyak orang salah paham lah. Ya sudah jar kalau kayak itu aku beritahu kamu sebujurnya. Itu kada usah hal-hal kayak itu kalau usah dibuka. Bila tuh berkaitan dengan aib orang, ulun ingat ketika almarhum Abah Guru Sekumpul mengatakan ujar Sidin ketika Sidin menganukan hadis Nabi, man satara musliman satarahullah yaumil qiyamah. Barang siapa yang menutupi aib orang Islam di dunia, maka Allah akan tutupi aibnya di akhirat. Coba perhatikan. Ujar almarhum Abah Guru Sekumpul, yang dimaksud menutupi aib orang itu bukan tidak menceritakan, bukan tidak mengisahkan aibnya, tapi memang jangan membuka mata dan mencari-cari aibnya. Ini bujur muntung kada bekesah, cuma mencari tahu terus. Tenang aja jangan kada bekesah siapa aja. Inya tidak bercerita, tetapinya memang mengorek-ngorek dan mencari-cari tahu. Amun kita baca carian tahu siapa gerang di masjidnya nang kada berdosa kita. Mun handak baca carian. Kadada di bumi ini sejak Nabi Adam diciptakan sampai kiamat, kadada satupun manusia nang kada berdosa kecuali Nabi. Titik. Dari zaman Nabi Adam diciptakan sampai kiamat, kadada manusia nang kada berdosa kecuali para nabi. Nabi jangan maksum. Selain itu mesti berdosa. Kullu bani Adam khata. Semua anak cucu Adam itu mesti berdosa kecuali orang-orang nang maksum memang, nang dijaga oleh Allah Ta'ala, para nabi. Berarti mun kayak itu berdosa. Ujar guru, kalau kita tuh nama maraki orang, becacarian kawan, nang kada baib, kada bakal diisi kawan ben sampai kiamat. Amun hendak mencari kawan dan kada baib, saurang gin kada bakal dikawani orang. Ini kan kita berkumpul di sini lantaran Allah Ta'ala menutupi keburukan kita nih. Ulun kada tahu keburukan pian kada tahu keburukan ulun. Makanya kita disuruh berkumpul, kita melihat orang tuh zahir aja. Bila dilihat orangnya rajin ke masjid, orangnya rajin silaturahim, orangnya baik, orangnya pemurah, udah cukup sambat orangnya baik, orang tuh soleh. Baik kamu jangan bina mesti madahkan orang soleh jar. Kita kan tahu hatinya, bahkan usah mengurusi hati orang. Ada urusan apa? Urusan nahna nahkumu bid-dhawahir wallahu yatawalla ala sarair.
kita ini cukup disuruh untuk menilai nang nampak-nampak di mata aja, nang urusan kada nampak tuh urusan Tuhan. Bapak mau. Jadi bersyukur kita berkumpul orang-orang soleh. Di mana kamu tahu soleh itu orangnya ke masjid rajin, memperhatikan mana lawan sembahyang, jamaah kada tertinggal. Itu cukup sudah bagi kita mengatakannya soleh, hendak apa lagi kita? Masalah hatinya. Dan Allah Ta'ala itu memegang kesaksian makhluk. Bila kita tuh bersaksi baik-baik, orang itu dalam pandangan Tuhan. Karena Allah tahu gitu kayak ini. Cuma Allah tuh pengampun, menutupi aib. Makanya kita berkumpul lawan orang-orang soleh. Ujar Imam Syafi'i, uhibbus salihina walastu minhum. Aku ini jadi Imam Syafi'i cinta benar dengan orang soleh meskipun aku sadar kada termasuk bagian orang soleh. Han tawaduknya Imam Syafi'i. Aku ini jadi sidin ketujuh beparak orang-orang baik meskipun aku ini jadi sidin belum baik kayak orang. Padahal loh Imam Syafi'i itu dalam sehari membaca Quran itu sehari sekali hatam. Sekali hatam mengaku kada soleh. Bulan Ramadan 2 kali hatam. Aku jisilin kada termasuk orang soleh. Makanya aku jisilin ketujuh berkumpulan di masjid, berkumpulan lawan nang soleh-soleh nang datangan untuk ilmu. Padahal sidin nang melajari. Lalu ujar sidin, la'allani an anala bihimus syafa'ah. Aku izin berharap dengan aku mengumpuli dan memaraki orang soleh itu mudah-mudahan karena izin aku dapat syafaat bubuhannya. Jaka bahasa kita tuh aku ini hendakai beparak lawan ulama dengan orang baik. Lamun aku kada kawa jadi ulama di hari kiamat barang bubuhannya ingat lawan aku gitu bahasa kita. Itu Imam Syafi'i berucap, aku izin memaraki orang soleh. Meskipun aku ini kada termasuk orang soleh, aku berharap mudah-mudahan aku mendekati mereka itu di hari kiamat aku dapat syafaat kena. Lalu ujar sidin wa akrahu man tijaratuhul ma'asi, dan aku ini kada suka dengan orang nang ketujuh bermaksiat. Aku kada ketujuh bila ada orang bermaksiat tuh hatiku ini panas. Melihat orang berjudi sarik hati, melihat orang mabuk sarik hati, melihat orang kada adil memutuskan hukum panas hati. Walau kunna sawiyan fil bid'ah, meskipun sebujurnya aku dengannya ini sama aja brengseknya ibarat dosa kita. Meskipun aku dengannya sama aja pada pelaku maksiat, meskipun aku dengannya sama aja kada baik, tapi aku kada ketujuh ketikanya berbuat kada. Padahal Imam Syafi'i kada begitu. Imam Syafi'i kada bermaksiat. Tapi itu perasa sidin. Lalu murid sidin menyahut, itu perasaan sidin aja. Meskipun aku jadi sidin dengan orang tuh sama aja pada bermaksiat juga. Perasaan itu kada apa-apa. Makanya jar abah guru, bahasa abah guru tuh amun hendak jasidin baik sangka lawan orang. Amun hendak juga buruk sangka lawan diri seorang nang diburuk sangkai. Jangan orang. Karena dosa besar itu berburuk sangka lawan Tuhan, berburuk sangka lawan orang. Mun berburuk sangka lawan diri seorang, kada apa-apa. Maksudnya, aku ini belum pintar, aku ini belum tapi rajin beribadat. Padahal orang tuh rajin. Nah merasa diri belum rajin tuh kada apa bagus tuh. Menyangka derajatku ini masih rendah, kada apa-apa. Jadi murid Imam Syafi'i mendengar syair itu, kalimat itu, ujar murid sidin, nuhibbus salihin wa anta binhum. Kami ini wahai imam mencintai orang soleh dan kami yakin pian termasuk di dalamnya. Pian itu termasuk bagian orang soleh itu yang kami cintai. La'allana nanalu bikas syafa'ah, dan kami berharap mudah-mudahan kami dapat syafaat pian di hari kiamat. Jadi setiap orang, Imam Syafi'i ini mengatakan kayak ini, nah misalnya lah murid-muridnya berkumpul Imam Syafi'i. Ujar Imam Syafi'i, aku ketujuh berkumpul orang-orang soleh ini nah. Meskipun aku kada termasuk bubuhannya. Jadi murid nang hadir di padakan soleh. Aku misalnya berharap mudahan karena aku dapat syafaat bubuhannya. Ujar nang murid pulang, kami cinta orang soleh dan pian termasuk orang soleh itu. Maka kami berharap mudahan kami dapat syafaat pian. Han betul tunjulan ikam nang soleh, jadi ikut ikam nang soleh. Jadi perasaan tuh orang terus nang baik. Jauh benar kalau kita merasa kita nang bujur. Kamu kalau usah beparak lawan nang gitu, jar tuh camuh orang aja. Orang berataan nang camuh.
Kada nang baiknya orang. Inya baik, orang camu. Kita kada paham lah kayak apa Allah Ta'ala maatur memberi hati kepada orang-orang yang hebat, berbaik sangka lawan orang banyak tuh. Luar biasa perhatian orang tuh. Nang kayak abah guru tuh, nang kayak apa sidin dulu dididik oleh orang tua dan guru-guru sidin. Sampai diisi perhatian nang kayak itu. Sampai ujar abah nang bidin di Matapura. Ujar sidin ketika abah guru nih ketungkaran. Bakhalwat basing ya kita tuh ketujuh sidin zaman-zaman sidin melakukan siahah tuh karena sidin ketungkaran ke hutan karena menembak burung berburu karena sekedar berzikir di hutan berdua lawan abah nang bidin sepupu sidin kan sepupu sekali. Jadi ketika sampai di kampung tuh di hutan tuh ujar abah guru madeh abah nang kita pasang niat ya sidin apa kita jisidin di hutan ini niat kita pasang niat di hati, aku ini diisi penyakit hati. Maka aku basing ke sini menghindari masyarakat yang banyak di kampung tuh. Aku ke sini, karena aku sadar diisi penyakit hati. Kisahnya macam-macam nih penyakit ini hati. Mungkin aku ria, mungkin aku sum'ah, mungkin aku dengki orang, mungkin ini perasa sidin aku nih diisi penyakit hati. Maka jisidin kita berjauh dari orang supaya orang kada tertular penyakit kita. Sampai kita bisa menyembuhkan jaka ibarat orang wah ini berisolasi sadar dirinya berisolasi seorang ini bingung kawan tuh jar makanan ku anak muka lawang ambil seorang jar kadua nih kan memasukkan kalinya esok datang pulang sekalinya makanan nang ada kada tegatuk curang mati gak kawan sekali buka ke dalam haro bebina bebungulan beikat isolasi awak jurang isolasi aja, isolasi dasar isolasi sih, nawak, isolasi karantina. Kenapa aja hakun karena ini sadar penyakitku ini berbahaya sagan orang, jadi biar aja dah, aku bakalah jar berdiam 2 minggu di rumah kada hendak orang tertular. Nah kayak itu jar guru, aku jasirin nangai kita di sini berniat basing supaya sin orang kada tertular penyakit hati kita. Sampai kita sembuh dari penyakit ini baru izin kita bergabung lawan orang. Jadi takutan kita nang menyebarkan penyakit. Kayak itu hati kayak apa ya. Jaga orang sepalih itu kan kenapa kan bahalwat. Jar masyarakat ini kada tapi beres lagi. Itu dah aku biar aja mahalwat aja. Urang nang kada baik. Lalu seorang menghindar guru kada kayak itu. Perasaan sidin berpenyakit. Lalu takut kalau penyakit ini menular ke orang. Lalu diperlukan untuk mengkarantinakan diri dulu gitu. Sampai dinyatakan sembuh hati ini baru bergaul lagi lawan orang. La ilaha illallah kayak apa? Kayak itu perhatian. Pokoknya bila orang Allah berikan sudah hati itu tawadu, hati itu lapang udah. Wa 'an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuqimur rajulu ar-rajula. Ujar Nabi janganlah seseorang membuat orang lain berdiri dari tempatnya duduk summa yajlisu fi kemudian dia menduduki tempat itu walakin tafassahu wa tawassa'u muttafaqun alaih. Jadi kisahnya tuh begini, pian nih datang ke majelis, ada orang nang sudah dari awal dudukan di situ, pian nanya ikam pindah ke situ bang, orang nang disuruh berpindah, seorang duduk ke situ, siapa kitanya datang menggugah orang, datang mengganggu orang duduk, tetapi tafassahu wa tawassa'u, caranya nih napian nih berkumpulan banyak, lalu agak padat duduk ini, lalu datang orang pian nang beurak jaga bahasa Banjar Asia beurak kah orangnya bahasa apa? Itulah beurak. Jaka ibarat anu tuh beumat. Beumat tuh nang kayak balon menyesuaikan nang masuk.
Bila balon tuh kita tiup tambah angin beganal, tambah lagi beganal, kayak itu halakoh itu dibuat lebar. Bila ada orang masuk ganali bukan dengan menyuruh orang berpindah-pindah. Ikam masih anom juga, ikam pindah sana aja. Ikam jangan pindah situ, kada boleh begitu, kada boleh kita nang memindah orang. Tetapi yang jamaah banyak ini cukup inya membuat ruang sedikit aja. Sedikit orang kan bergeser sedikit dapat ruang. Wallahu a'lam. Termasuklah bilanya kita berada di majelis itu jangan dibiasakan malah langkahi orang. Sebenarnya kita kecuali sekarang kita masing-masing gitu loh. Kalau kita nang datang usahakan jangan mahaur orang. Tapi kalau kita pulang melihat ada orang soleh nang datang, Habib datang, kita pulang memberi ruang. Kita memberi ruang. Biarkan sidin ke muka karena pantas orang kayak sidin ke muka. Cuma mun kita nang datang, kada usah juga pindah anak bakal kajal ke muka. Disuruh orang ceramah kada juga. Jika disuruh orang baca doa kada juga, ya kada usah pindah anak bakal kajal. Karena dengan kita saat orang menyampaikan ilmu lalu kita memaksakan diri ke muka itu bisa merusak konsentrasi orang. Makanya nang kayak Habib Lutfi bin Yahya aja apabila ada haul besar, terkadang ada karena satu sidin agak terlambat datang, sidin kadang memaksakan diri itu langsung ke muka. Biasanya sidin duduk di mana batas terakhir orang, semampu sidin duduk ya situ duduk. Karena tentu kedatangan sidin itu kan pasti akan menarik perhatian kan. Orang-orang yang tadinya duduk berdirian, nah itu yang sidin kada mau. Konsentrasi terjadi dan orang bakal gaduh. Lalu sidin memilih duduk. Itu tuh orang yang memang luar biasa di dalam etika kayak itu tuh. Nah kitanya yang duduk mestinya pulang saling kitanya pulang melihat sidin begitu, wajar jika kita mempersilakan masuk. Tapi kalau memang sidin sudah memilih untuk tetap kerbau maju itu ngalih juga kita mana. Karena yang terjadi kena bahwa paksaan lalu konsentrasi orang tambah harga, kenapa aja orang nipir bahanuan. Jadi masing-masing itu memiliki caranya di dalam menjaga etika. Intinya bila kita nih nyatanya kita nih sadar diri ya. Kebelujuran karena sungsung datang bisa kamu kak. Datang sungsung. Kalau habaib guru-guru itu kan sepalih sidin tuh kadang sibuk di acara-acara di mana lalu baru aja datang. Nah sekarang kita nang berpikir bila orang mulia nang kayak ini datang kita nang bakalah ini kada cangang aja kayak itu bergeser maka kada mencangangi akhirnya Habib tuh kebingungan duduk di mana aku sudah kita nang bakalah kita nang berundur sidin duduk akan kepada kita. Maka itu bila kita bertemu dengan orang-orang saleh itu di majelis jangan memaksakan diri. Karena sidin kada maju ke muka karena memang di muka kada ada tempatnya, kita yang beri tempat kita. Kan dikatakan dalam riwayat tidak ada orang yang mampu memuliakan orang yang mulia kecuali orang yang mulia juga. Kada akan bisa memuliakan orang mulia kecuali orang yang memang mulia juga. Allah a'lam bishawab. Mudah-mudahan Samarinda bebas dari banjir. Nah, kasihan juga kebanjiran nih orang bilang ada satu kampung sampai ini nya rabitan mau olah wallpaper kasihan hanya masang banjir hendak seperapat rumah hancur wallpaper mbah tuh kada suah lagi ganti wallpaper apa ganti urang maka bisa benar kada harus berganti mesti banjir.
Nang waktu kada berganti kan banjir, sudah berganti banjir. Sangkal hati ulun nyerbai harus dipasang sekalian. Sian. Ada nang pokoknya bilang kulkas orang rusak, mesin fotokopi rusak, ranjang barat banyu. Terkajut kawan nang guring di muka TV betilam sekali bangun terkajut. Sekali bangun bebanyu. Aku ini diselat Malaka aja. Bebanyu timbul timbul tilam. Timbul iwak-iwak pukul lilingan dihiga. Ini banjir nih, nah kesian aja pang daerah-daerah. Tuh kalau dulu banjir tuh di jalanan, wah ini bujur-bujur masukkan ke dalam rumah. Belum lagi rumah semakin banyak kan, tanah-tanah yang jadi resapan banyu tuh jadi pemukiman. Ditambah lagi sungai dangkal. Ditambah lagi banyu pasang, ditambah lagi hujan deras. Ditambah lagi sepalih daerah-daerah tempat-tempat itu nang mana diisi banyu membuang banyu sudah. Lalu banjir Itulah kenapa agama tuh menyuruh kita untuk memperhatikan lingkungan. Dalam agama ini hifdzul bi'ah, memperhatikan lingkungan sekitar kita itu sesuatu yang sangat menjadi perhatian agama. Makanya agama ini memperhatikan dia tentang orang yang asal menabang pohon, tentang orang yang menanam pohon, tentang orang yang merusak lingkungan. Itu agama bukan kada menyinggung, kada dibahas dalam agama. Makanya bujur aja gerakan menanam 1 juta pohon, bagus menanam 1 juta pohon tuh. Cuma di saat yang sama jangan dihancur lingkungan. Mau tutup tambal ngalih juga. Nang ini kebilainya hanya tumbuh. Nang ada nang dirusak. Jadi lingkungan jangan juga dirusak. Karena bila sudah lingkungan dirusak pasti camu kan. Dulu pernah ada di daerah mana terjadi perburuan besar-besaran terhadap ular. Jadi becari mana ular bunuh habis. Kalau ular lagi itu. Akhirnya apa yang terjadi? Akhirnya yang terjadi tikus merajalela. Kada ada satu pun orang yang berhasil panen di tahun itu. Ini Allah Ta'ala menciptakan kehidupannya seimbang. Makanya bahari kita belajar di IPA itu kalau ada rantai makanannya. Dari rantai ini terputar aja tuh. Kan ini memakan ini sampai terputar ke bawah pulang. Seimbang sesuatu tuh. Apabila sesuatu tuh kita buat kada seimbang, yang lain akan terpengaruh. Kada bisa kada terpengaruh, mesti mereng. Pesawat tuh atau kapal tuh kelayangan aja misalnya, kelayangan bahari itu kada kawa bilanya gede apa jarang kada sindam bahari kelayangan namanya sindam. Itulah sindam tuh bilanya tuh tenang di main kelayangan tuh bilanya tenang tuh sindam namanya, berarti imbang aja tuh. Tapi bilanya kada imbangnya perek jarang tuh. Perek itu lah ke kiri aja, nuki kayaknya ke kiri. Kenapa? Gara-gara ya berat sebelah kah atau kayak apa kah? Panjang sebelah kah? Malah peteknya tuh. Ada pasti sesuatu yang mempengaruhi keseimbangannya. Nah itu juga alam semestanya. Kalau kita rusak lingkungan, lalu terjadi ketidakseimbangan dalam kehidupan makhluk hidup, itu wajar memang. Karena makhluk hidup ini tergantung dengan lingkungannya. Jadi lingkungan itu perlu dijaga. Kalau lingkungan itu sudah rusak, otomatis sangat mempengaruhi kehidupan makhluk hidup. Karena makhluk hidup bergantungnya lawan lingkungan tadi. Perlu lah menjaga hal-hal seperti itu, perlu. Kisahnya di Finlandia itu salah satu kota yang negara yang paling disurvei bahagia penduduknya. Ya berbagai faktor.
Tetapi salah satunya itu negara yang 70% bagian negaranya masih sengaja dijaga dan tertutup hutan, kada diganggu hutannya. 70% bagian negaranya itu dibiarkan berupa hutan. Artinya lingkungan bujur-bujur dijaga. Air itu bersih dan jernih. Kita melihat sungainya yang berbatu-batu itu kayak melihat cermin. Bersih. Allahu a'lam bishawab. Ya, pada waktunya karena hadis-hadis seperti itu perlu juga kita bahas tentang janji-janji Nabi bagi orang yang memperhatikan lingkungan, orang-orang yang menanam pohon. Itu jangan dikira ada keutamaannya dalam agama lah, ada. Baik, kita akan lanjutkan minggu akan datang. Mudah Allah mengampuni dosa kita, Allah tutup segala dan kekurangan kita. Dan kita dengan rahmat Allah, dengan rahmat Allah, Allah ampuni segala dosa kita, Allah tutup segala dan kekurangan kita. Dan kita semua yang hadir tidak akan mati kecuali dalam keadaan salah khatimah ala hadhihi niyya ala kulli manabizul hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyub mu'allimina ana la tudhi barakati ulumin. Allahumma ajal jamana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum